pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Molo tung songon i pe na hupasahat hami tu hamuna parbue pir, luju-luju ma nang di hamu pangomoan. Ima tutu. Songon i ma sahat ni hata nami angka amangboru. Jadi mauliate ma tulang. Di pogu ni alaman nami. Laos diboan hamu do angka raja nami. Ima parbue pir na laho sihamulionna. Dipaspas Tuhanta ma tutu parbue pir na binoanmuna i dohot eman-eman lundun. Molo tung tu boni pe hubaen hami non i tulang, ba sai gabe ma i tu angka tingki na ro. Alai laho panganon nami do tulang na binoanmi, tung hot ma hami manganhon i. Hipas ma hamu tulang nami, hipas nang hami angka ianakkonmuna. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua. Asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami na manjalo, disingkati Tuhanta ma di hamu singkat ni na mangalean. Ima tutu. Jadi tulang, ala di na ro hami tu tonga ni bagasmuna, ima di ulaonta di bagas sadari on. Ala las roha nami, songon i do nang rohamu hubereng hami las rohamu. Ala ro hupatupa hami tulang songon palas roha, asa songon na bergerak jo hita, ba didok roha nami angka raja nami, ba pangido hamu ma jo mula-mula. Dung salpu jo pangido hamu mula-mula dongan, ba ro ma jo hami parjolo manomba-nomba hamu hula-hula nami, sidok boti ma hami raja nami. Olo ma. Dison jongjong hami hula-hula ni anakkon nami on. Patubu las ni roha nami. Ima di na hundul hami manjalo pasu-pasu pardongan saripeon i sian bagas joro i marhite naposona. Tangiang nami antong tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma tutu na olo gabe, na olo mamora, na olo horas, na olo panungkunan dohot na olo marsungkun tu Amanta na tua-tua, tarlumobi ma tu Amanta na martua Debata. Asa dohonon nami ma tutu songon hata ni na tua-tua. Asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Tubuan anak ma hela nami on dohot boru nami on, dohot boru angka na martua. Ima tutu. Ima tutu, sinuan kareara di partungkoan ni huta. Tubuan anak na marsangap ma hela nami on dohot boru nami on, dohot boru angka na martua. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bonteanna. Nunga rap hita nangkining mangundurhon tu bagas joro i manjalo pasu-pasu pardongan saripeon i. Horas ma nasida jala gabean. Ima tutu. Baen pe asa marnotor ma hami baen ma amang i gondang mula-mula i asa marmula gabe marmula horas. Ima ianakkon nami. Baen ma jo amang sian i gondang mula-mula i. Santabi ma tulang, mauliate ma di hamuna. Di naung masipaoloan hita di hombar di ulaonta di bagas sadari on. Raja nami, nunga dijalo hamu be mula-mula. Sai anggiat ma tutu marmula gabe, marmula horas ma ianakkonta tu angka tingki na ro nang saluhutna hita na marhula-hula boru. Alani raja nami, ro ma jo hami manomba-nomba hamu. Raja nami, molo songon dia pe annon na boi tarpatupa hami songon dalan nami marsomba tu hamu. Palias ma anggo na martois, alai molo tung na marholit, sai ganda ma na niholit tu angka tingki na ro. Didok na tua-tua ndang sundat pulung, nang jadi so sangkot jadi palia. Ndang sundat didok ni adat dohot uhum, nang pe sipatupaon nami so sadia. Sidok boti ma hami raja nami. Jadi on pe amang na malo nami, sala hula huta hami do nami. Baen ma jo gondang somba i. Baen ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Pinasahat tu protokol. Hulahula nami. Raja nami, dison ro hami pasahathon tubu-tubu ni sipanganon. Molo tung songon pe, raja nami, na boi tarpatupa hami maradophon hamu. Ndang na marhosa. Molo tung na marholi pe ilala rohamu, laho manang holi tu angka tingki. Anggiat ma tu angka na mangihut. Boi dibaen sian on patupaon nami di angka ulaon haroan marharoan tu angka tingki na ro. Raja nami, anggiat ma dipasu-pasu Tuhanta sipanganon on, palupa murna hudai ma sada tu bohi. Sibanyak sipalongan ni bulu ni tangkas sibanyak bulu. Asa dohonon nami ma songon udak ni sibuabua. Asa mandalan ma marbabo sian topi ni robean. Horas ma hamu hulahula nami na manjalo. Disingkati Tuhanta ma di hami singkat ni na mangalean. Emma tutu. Tasahat ma hulahula. Angka inang. Boha di boha. Lengkap mardalan di jaha. Ribut hita molo. Lengkap mardalan di jaha. Halo kawan. Weh. Minum aek na tio. Jumolo jo. Na las. Ima di las roha nami. Manjalo pasu-pasu pardongan saripeon hamu sian bagas. Jumolo jo sian ama baen hamu. Tu paranak dohot bona ni amang pendeta gabe. Sian angka amanta on jo parjolo baen hamu. Tungkotmu ma i di na landit. Asa gabe pasu-pasuon ni Amanta Debata hamu, situbuhon anak, situbuhon boru, tu angka tingki na naeng ro. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, sititik ma sigompa, golang-golang ma i pangarahutna. Godang so sadia na huboan hami, tingki na mamboan do indahan na las on. Godang ma di hamu na pinasuna. Di donganku parhoras. Raja nami. Raja nami. Jadi, di donganku parhobas. Donganku parhobas. Mulak ma sibaen indahan. Olo, olo, olo. Ai dia donganku parhobas. Buat hamu indahan. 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 Indahan buat hamu. Malo hamu sibaen indahan ida. Parrohahon hamu dakdanak tu natuatua. Malo hamu. Duduk tu toruan laho mangalului na muda siapari. Jadi dengke sitio do ni to. Ai na do, di donganku sibagi juhut i. Unang sarupa baen hamu natuatua dohot dakdanak. Diparrohahon hamu na do. Saur hatuaon. Alai talean sude. Di keluarga on tu angka na mangihuthon tu paon ni Amanta na martua Debata. Tung songon i pe tu paon ni. Ise do padalanhon na so margota? Na so margota ro jo hamu sahala sian i. Sibagi juhut. Tung songon i pe dengke na boi dipasahat tulangmu, tulangmu, laho panganonmuna i basa tingki on. Asa Amanta Debata ma antong na manggohi. Sibagi juhut na so margota, ro jo hamu sahala sian i. Sibagi juhut i na so margota, ro jo hamu sahala. Ima di ho amang. Ate. Do, do. Bantu sumbu. Tingki on di ulaonta. Ima di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon damang dohot pahompu. Bantu, bantu. Anggiat ma i. Na so margota. Na so margota, ise do? Na so margota, buat jo tu so sahala. Oh, horong, horong, horong. Sabar da. Sabar. Dengke simudurudur. Dengke sahat. Dalan ni tangiang nami manangiangkon hamu tu jolo ni Tuhanta. Anggiat ma tu tingki na naeng ro. Udur-udur hamu tu jolo. Jumolo jo tu son. Tu na tutu. Sipujion. Di jolo ni jolma nang di jolo ni Tuhanta. Jadi ison dengke na mokmok on dengke sahat. Son jo parjolo tu na tuatua do parjolo. Las ma roha ni. Manjalo dengke na so sadia on. Na so margota kan? Oke, oke. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa sititik ma sipanganon pangarahutna. Tung songon on pe, ompung, tupa ni dengke na boi tarpasahat hami. Tulang dohot tulang dohot angka ompungmu. Asi ma roha ni Tuhanta. Godang ma di hamu na pinasuna. Sidok boti hami. Jalan, bere. Boha hamu donganku parhobas. Tapahohom ma rohanta, asa martangiang mangan hita. Debata Jahowa Amanami parasi roha, sian pamarjolo ni marhite naposo. Saluhut hatam manjalo nang pingkiranna, manjalo nang partondion. Na manguduti angka siulaon i ma ale Tuhan, rade ni sipanganon di dolonami. Pasupasuhon ma Tuhan. Aku sayang. Aku rindu. Oh, burung, Informatik, tu angka borunta dohot pramuka dohot OSIS dohot kelas 5 akuntansi, na laho mangalusi joujou ni ibu sian gokhon i. Diboan hami do saotik sian ibu, na boi pangke ni halak ibu. Boru paradaton nami na sapompar ma berjalan. Songon i ibu, semoga ma keluarga na berbahagia. Songon umpasa ni Batak na mandokkon. Bintang na rimiris. Bae. Tu ompuna na sumorop. Anak pe tung riris, boru pe tung torop. Na marsanggulan di boru nami. Boru ni sude boru ni na mula pujion. Tuba singkoru. Na so haru singkoru. Tuba laklak, tuba singkoru di dolok ni Purbatua. Di boru nami, boru ni na mula pujion. Gabe ma sabarbatua. Mauliate. Jadi mauliate, nangkining asa isi. Boi tarian on. On ma hami, amang inang, keluarga ni besar Yayasan Perguruan Dharma Bakti Walter Manalu Siborongborong. Hami ro amang mewakili pengurus yayasan, selaku kepala sekolah, guru dohot siswa sude. Na dohot do hami bersenang ria, i ma di na muli dongan nami guru. Jadi di Ibu El dohot di ito, selamat ma di hamuna. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, yang takut akan Tuhan. Dan semoga ma hamu tor dililiti andormuna, tor adong mangabi-ngabi hamu tu tahun depan. I do na sininta ni rohanta. Jala muse di amang dohot inang, hami mandok mauliate amang, penyambutanmuna nangkaning sungguh denggan. Hasahatan di jambar ni seksi. Panjang umurmuna, sehat. Panari Kamis, PWHKI. Kemudian di hari muse na hita jumpa pada saat annon amang. Hasahatan di jambar ni seksi gabungan. Jadi, tung songon on pe haroro nami amang inang, marbonga bahenon ma hamu, on ma hami keluarga besar SMK Swasta Dharma Bakti Walter Manalu, selamat berbahagia ma di hamuna. Jadilah menjadi takut akan Tuhan. Ruth, adong do Ruth, ro. Bapak Ibu pengurus, di na laho dohot mangadopi ulaon nami on. Tung mansai las ia do ro Bapak Ibu dohot angka siswa nami. Boi ro hamu tu ulaon nami on. Jadi tarsongon on hulala. Mauliate godang ma di tangiangmuna Bapak Ibu. Masidohondohon ma hita, tarlumobi ma hita na sian Kariara. Molo hami ahu gorai hami mulai tu dua sada hita na marhahamaranggi pe sijalo parningian. Songon i ma nang boru na patut manjalo jambar. Alai siapa tahu angka amang inang. Adong rombonganta, rombongan ni parboru. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai melanda, perahu cinta takkan bergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena diriku tak tunduk, yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena diriku tak tunduk, bernyanyi hanya untukmu. Di Amanta Eva, remajanta. Amanta Eva. Lumobi ma nangkaning songon na nidok ni pandita, sisada hata roha ni saluhutna di tonga-tonga i. Ro sian rohanta angka i sada songon parngoluon. Nangkaning dipasahat amang pandita, sisada hata roha hita angka amang. Sada ma sian naposo. I do tujuan ni amang pandita. Baen hamu ma hatamuna sian PNB. Saresut Paranginan. Tabi tong. Parjolo sahali, mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana do tutu boi hita marpungu di bagasan tingki on, i ma na merasakan kebahagiaan hita saluhutna, di na laho manjalo pasupasu parbagason hamu sian bagas ni Tuhanta i, i ma di abang dohot kakak, sian hami sude bang, nang songon i di kakak dison, on ma hami perwakilan sian PNB HKI Sitogatorop, nang songon i sian PNB HKI Saresot Paranginan. Molo tung pe dibereng abang nian ndang sadia gorang dope nian na ro on. Molo tung so piga pe hami na ro dibereng abang sian on, nian waris be hami dison abang perwakilan sian setiap jemaat, pitu ma hita abang, alai on ma sude perwakilan sian Saresot Paranginan. Na merasakan, na rap mangkalashon do hami abang di hita sasude di hari kebahagiaan ni abang di bagasan sadari on. Nang songon i pe abang hata sian hami, tonggo sunggulan nami abang di angka sipatupaon nami dibereng abang songon on, nang pe songon on abang ditiop hami, ndang songon dia, unang nian asing pamereng ni abang. Cuman las ni roha nami do on di abang dohot di kakak, ala naung parjolo ala abang dohot kakak dison mamungka rumah tangga na imbaru. Jadi, tamiangkon abang ma di angka na so dapotan rongkap tong asa mangihut tong angka hami di angka na tumua. Jadi, songon i pe hata sian hami abang, mauliate ma, sai anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon halak abang di tonga-tonga ni angka masyarakat nang songon i di jolo ni Tuhanta. Mauliate. mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus selamanya. Apa hidup, Pak? Ama hasahatan. Sutusi lae. Transparan ma lae, boha hira-hira. Antong mutira, di hamu pangula ni huria nami. Dohot angka na tu ho parumaen, naung sisada na marhahamaranggi do hami, anggo di daging ala ni haporseaon, marhite-hite bapa ni si David on. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang halupaon denggan basa. Ho amang naung dipangke Debata do ho di punguan partangiangan on. Di bagas joro ni Debata marhite-hite huria i, tong dipangke Debata do ho. Sisosohonon nami tu damang. Sian hata ni Debata na mandok, sai jumolo ma patulus sada jaongki, patulusonkon ma angka ondengki ho. Togihon ma parumaen on. Tu bagas joro ni Debata huria i, nang tu tonga-tonga ni partangiangan i, jala pasunggulhononkon ma tu hamu, tu sude ianakhon ni naposo ni Debata na monang marungkil na parjolo i, anggo huta Olaman on, nunga dipillit Debata hajongjongan ni joro ni Debata, marhite-hite punguan partangiangan, jala dipapungu Debata do hita, bapa ni David. Naung ama ni na porsea ho, dipillit Tuhan, dohot inang na porsea ho inang. Jala nunga dihatongtongkon Tuhan i di taon on, di bulan sada i, pola tolu ari tolu borngin i. Laos i do sosohononku tu damang. Hata ni Debata sipasahaton nami tu hamu. Sai jumolo ma patulus sada jaong ni Debata. Tiop ma i gomos. Jala manongtong ma ho di pangoloionmi. Songon na parjolo i, manghajongjongkon Tuhan i, i ma bagas taon naung dipillit Debata, gabe bagas joro ni Debata. Nunga tarmasuk i ho dohot inang, ama ni na porsea, dohot ina ni na porsea, ba, jalo damang ma i. Pos do roha nami di angka tangiang nami. Alana, di tangiang nami na masa i, sai patulu ma Tuhan rongkap ni tondi ni si David on. Asa gabe marina ianakhon nami on. Manghajongjongkon ho tu angka tingki na naeng ro di tonga-tonga ni huria partangiangan on. Nang di tonga-tonga ni huriam, i ma huria HKI. Pos do rohangku amang da. Nah. I ma hata sian hami. Jadi dos ma rohanta angka amang angka inang, hombar ma i tu panuturion ni Amanta naposo ni Debata, na siborok-borok on, alai angka amang angka inang lumobi di hamu, bona ni hasuhuton. Marpangidoan hami tu ho, tu hamu. Baenon nami do ende pujian, jala sada sijata ni anakhonta on do parumaenta on. Marhite-hite ende pujian i, asa berbahagia parumatanggaonna, lumobi ma tu angka tingki ro, alai jumolo ma tapasahat. Alai, manggoki na dok lima. Olo. Sahat tu Pinasuna hita ni rohana na nipasahat, na nipasahat ma tu Debata sasato, sasato tu pinasuna hita ni rohana. Martangiang ma. Di naung tangkas taundurhon ianakhonta manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro i marhite naposona. I ma di naung tangkas taundurhon ianakhonta i, anggiat ma na olo gabe, na olo horas, jala sibuat tua i, i ma di anakhonta on tu angka tingki na naeng ro. Di naung hujalo hami sinamot ni borunta i, amang Toga Torop, hupardua hami ma on laho pasahaton nami tu hamuna Toga Torop. Alai molo tung songon dia pe na boi pasahaton nami, amang Toga Torop, sinamot ni borunta i, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Songon i ma soara sian hami Lumban Turuan, songon i ma amang Toga Torop. Mauliate ma, amang. Jadi, mauliate ma di hamu ampara sidoli nami, liga-liga tutur, marhitehon ni anakhonta di bagasan tingki on. Toho ma hamu ampara sidoli, anak ni raja, diboto hamu do na laho pasangaphon hami. Songon hahamu ma hami nuaeng di liga-liga tutur i, i ma tulang ni helamu. Nunga dison hujalo hami sinamot na godang naung pinasahatmuna tu hami sijalo upa tulang tintin marangkup. Anggiat ma tutu ampara sidoli hasian tu angka tingki na naeng ro marhitehon borunta on. Didok natuatua, di hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. I ma hita paboa naung mardongan tubu hita atik pe pulik-pulik marga marhitehon pamoruonta dison. Sisada boru ma hita di borunta on. Jadi na songon i ma sidohonon nami tu hamu boru nami. Atik pe ito boru Hombing, molo di jolo ni Lumban Toruan, boru Lumban Toruan do daina. Alai molo di jolo nami angka amongmu, angka ompungmu, boru Toga Torop do ho dainang. Molo tung disonggak pahompungkon ho, disonggak simatuam, tu jolo nami do ho dainang. Da boru, dok ma hami marboruhon ho, i ma na gabe boru Torop ho molo di jolo nami. So tung lupa ho di hata naung jinalom sian naposo ni Tuhanta. Holong i do rahot-rahot. Songon disi, di ho pe pahompu hasian, Nabi. Huhamauliatehon do tu Tuhan, ndang holan hamu manghamauliatehon. Pomparan naung jinalom, dipangke ho di huria, dipangke ho dohot di angka ulaon na denggan. Lam ditambai Tuhan ma i tu angka tingki na ro parbinotoan di dalan. Na mimpin keluarga. Songon dongan tubu nami di so marga Sihombing, hinorhon ni boru nami on. Las roha ni angka hula-hulam on, simatuam on baen. Songon i do hami angka tulangmu. Ate, asa rap las ni roha hami mamboan damang dohot pahompu nami boru di tangiang sitolu ni Tuhanta. Sampe toras ma on laho pangkeon nami. Molo songon dia pe annon, tu sira sai tu ansimna ma, tu gula tu tonggina. Songon i ma di hamu ampara sidoli nami, di na pasahathon sinamot na godang on tu hami. Sai ditambai Tuhan ma di hamu pasupasu tu angka tingki na ro. Boi ma di angka ianakhonta on, songon i ma sidohonon nami, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tu tingki na ro di angka anakhonta on, di borunta dohot di helanta on. Dilehon Tuhan ma situbu na riris, situbu ni boru torop. Dongan nasida ma i, sahat tu na solu. Emma tutu. Emma tutu, sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu nuaeng tu hami dison songon tintin marangkup sinamot ni borunta i. Asi ma roha ni Tuhanta, sahat ma hita horas, sahat ma gabean. Emma tutu. Emma sidohonon nami, mauliate. Ise ma hita mangido tortorta, asa songon margalangan tangan. Oh, i do ate. Jadi songon i ma amang na malo nami. Sahat ma tu na hombar tusi asa masisalakatan hami dohot dongan tubu nami Toga Torop on. Pahojo, Pa. Pahojo. Amang raja.